Despues di e pandemic, ta mas importante mes. Nos tin durante e pandemic tambe, nos tin un bon relacion cu e federacion di empleadonan y nos empleadonan ta mas importante pa nos. Tur empleadonan a keda aki nan ta hopi loyal na e compania. Nos tin hende cu ta trahando aki nan den otro departamento, den otro NVs, den riba mesun property, cu ta trahando aki nan 20, 30 aña. Ami mes tin 30 aña cu e compania. Dus ta mas importante mes e loyalty cu e empleadonan a mustra pa nos y ta pesey ta mas importante mes cu nos bin na un quick decision cu e contract aki. FTA tin representacion den esakinan y pesey nos ta firma tambe contratonan colectivo cu diferente di nan y awe a toca turno na Divi Golf. Di nos banda, nos ta hopi satisfecho cu e resultado, nos ta hopi agradecido. Manera indica na e team negociador, tanto di parti di Divi como di parti di FTA, cu a esforsa nan mes pa yega na algo cu tur partido por biba cune. Manera awor indica tambe den pregunta un rato pasa, nos a pasa door temponan dificil, mas cu tur otro empresa, sigur den sector hotelero, no tabata facil durante e tempo di pandemia. Nos di FTA, conhuntamente cu e empresa, conhuntamente cu, entre otro, Divi tambe, a yega na acuerdonan tempo cu cos tabata frega. Pero awor aki nan cu cos ta mustra bon, cu perspectivanan ta bon, nos ta contento di bisa tambe cu e situacion a normalisa, cu nos por atrobe cuminsa papia di adelantonan pa e empleadonan y asina cu pa fortalece e relacion di empleadonan conhuntamente cu nos organisacion, cu FTA y tambe cu e famia di Divi, pa asina nos por sigui traha pa hopi aña mas, nos ta spera, conhuntamente den bienestar di tanto empresa como e empleadonan cu eigenlijk ta forma parti y esnan cu ta yuda hiba e empresa dilanti. Nos ta kere sigur sigur a keda demostra cu gerencia tin confiansa den futuro di Aruba. Sobre apesar cu e situacion no ta 100%, pero toch ta dispuesto bay cu un CAO di 3 aña y garantisa 8,5%, ta significa cu bo tin confiansa y gerencia bisa tambe tin confiansa den pais Aruba, tin confiansa den producto cu nan tin y tambe confiansa di trahadornan cu nan tin. Ta mas importante esey sobre hopi biaha, si bo wak den exterior, den e temponan aki ta extende, ta extende CAO, mientras cu na Aruba ya sa di aumento. Trahadornan den e caso aki a bay dilanti pa locual cu ta dia di vakantie, manera bo sa, ley a wordo cambia, consecuentemente pa añas caba kinan ta tin un bracket. Anto na momento cu el a wordo cambia, esey a trece consecuencia cu mester a move full e bracket nan, cu e trahadornan bay dilanti formal pa locual ta caya di dia di vakantie. Aki nan tin algo masha special mes: na momento cu bo ta miembro, bo ta miembro di FTA, anto compania ta spaar un x porcentahe pa bo pa luna. Esey ta bay solamente pa miembro di FTA y nan tambe nos a logra di aumenta e suma ey y e suma ey ta wordo poni disponibel solamente den caso di emergencia. Nos ta kere cu ta un bon tipo di iniciativa pa tene cu trahadornan contento y tambe aki nan tin un vacation savings caminda cu tambe nos a mehora. E ta 6%, awor a bira 7%, cu bo ta e ta wordo reparti cu 50% trahador y 50% e compania.